Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ gumbaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho yakkhā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇī dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇī dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇī dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesantaṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santīhi bhante bhagavato sāvakā araññe vanapattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti. Appasaddāni appanigghosāni vijanavātāni manussarāhaseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā, tesaṃ pasādāya. Uggaṇhātu bhante bhagavā ṭhānaṭṭhiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhī bhāvena. Atha kho Vessavano mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānaṭṭhiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu Kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā, mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ, yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato gacchati suriyo, ādicco maṇḍalīmahā, yassa coggacchamānassa, saṃvarepi nirujjhati. Yassa cuggate suriye, divasoti pavuccati, rahadopi tatta gambhīro, samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tatta jānanti, samuddo saritodako. Ito sā purimā disā, iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati, dhataraṭṭho iti nāma so, ramati nāṭyagītehi, gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca, indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūratova namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkasi, amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavuccanti, pisunā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā, corā nekatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā, iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, viruḷho iti nāma so, ramati nāṭyagītehi, kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutanne-taṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha chogacchati suriyo ādicco maṇḍalī mahā. Yassa choggacchamaṇassa divasopi nirujjhati. Yassa choggate suriye saṃvareti paucchati. Rahadopi tata gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yandisaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati virūpakkho iti nāma so. Ramatīnañca gītehi nāgehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutanne-taṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Yena uttarakurū brahmā mahānīru sudassano, manussā tattha jāyanti amamāpariggahā. Na te bījaṃ pavapanti na piniyanti naṅgalā, akaṭṭhapākimaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akanaṃ atusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulaphalaṃ, tuṇḍīkīre pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumārivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūvitvā sabbā disā anupariyanti pacārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaññānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarāhu antalikkhe sumāpitā. Āṭānāṭā kusināṭā parakusināṭā nāṭapuriyā parakusitanāṭā. Uttarena kapivanto janoghamapārena ca nava-navatiyo ambara-ambaravatiyo āḷakamanda nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārīca mahārājassa Visālā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā Vessavaṇoti pauccati. Paccesanto pakāsenti tatoḷā tattaḷā tatotalā. Ojasi tejasi tatojasi suro rājā riṭṭho nemi. Rahadopi tatta dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato patāyanti. Sabhāpi tatta bhagolavatī nāma yattha yakkhā payirupāsanti. Tattha nicchapalārukkkhā nānābījaganāyutā mayūrakoñcābhirūḍhā kokilābhi vaggubhi. Jīvaṃ jīvakasaddettha athoṭṭavacittakā kukkuttakā kuḷīrakā vane pokkarasātakā. Sukkasālikasaddettha daṇḍamāṇavakāni ca sobhati sabbakālaṃ sā kuveranaḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāmaso. Ramati naccagītehi yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūratova namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṃhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārisa aṭṭhānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci Mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ aṭṭhānāṭiyārakkhā suggahītā bhavissati samantā pariyāputā. Tañce amanusso. Yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto. Gacchantaṃ vā anugacceyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, Na me so mārisa amanusso labheyya, gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisa amanusso labheyya, āḷakamandāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisa amanusso labheyya, yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā anaveyyampinaṃ kareyyuṃ avivayhaṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā rittampi pattaṃ sīse nikkujjeyyuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā sattadhā pissamuddaṃ pāleyyuṃ. Santī mārisa amanussā caṇḍaruddhārabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi mārisa rañño māgadhassa vijite corā, teneva rañño māgadhassa ādiyanti, na rañño māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti, na rañño māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa mahācorā rañño māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho mārisa santīhi amanussā caṇḍaruddhārabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci mārisa amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhaputako vā yakkhaputikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbaputako vā gandhabbaputikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍaputako vā kumbhaṇḍaputikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgaputako vā nāgaputikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā. Paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugacceyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo nalo rājā janesabho sātāgiro hemavato puṇṇako karatiyo gulo sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo suppageddo ca girinetti ca mandiyo pañcālacaṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadīmukho maṇimānicharo dīgho atho serissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbā. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti. Ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati. Ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā Mārīca aṭṭhānāṭṭhiyārakkhakā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cedāni mayaṃ Mārīca gacchāma. Bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassadāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraddhāyiṃsu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāyāsanā appekacce bhagavantaṃ abhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraddhāyiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāritvā tathevantaraddhāyiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā tathevantaraddhāyiṃsu. Appekacce nāmagottaṃ sāvitvā tathevantaraddhāyiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tathevantaraddhāyiṃsūti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.